дац юханехьа гечо. Бакъ нохчочуьнгара узар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи ца доккхуш, тӀадамашца дерриг цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна тӀе ка. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаалда, атта дац и йижо шен метта дӀа. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀе елхарх, латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтам додур ду когаш кӀелхьара. Халонехь и нохчо вухам вер вац. Котам ност кагйина даьлла дов дерзо, охӀла боцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, дега цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча-м, муххале а. Нохчех кхета, уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀе а йолуш, къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да, при Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал в руки Санкт-Петербурга уже как бы тёпленьким. Вот. До этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они там тоже потеряли большие силы. Вот. Там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. Вот. То есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих, не только России. Чеченцы, они, если мне не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые находили там свободу. Они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сечью, куда бежали люди, которые не хотели быть рабами. Са доттагӀа, ма мотт, дахар ду деха, бӀешарахь хьо вахарх, дукха ца веха. Ӏай, буьйса еха ю дийналла шозза, бӀешаре ах дакъа деза дӀакхосса, диссинерг хӀумма а дац. Сихъелла цу хенан дац, цу дорца боданехь суй хила гӀерташ, хийла шо вай дӀало хьекъале кхийдаш, юучунна, молчунна хан дӀа ма йоьду. Цамгарша хьийзавахь кхин а эхе воьду, сан доттагӀа, ма мотт, дахар ду деха, бӀешарахь хьо вахарх дукха ца веха, стигалара чу богӀу догӀа тӀадам санна, вай дахар чекхдаларх хила хьо тешна, цхьа тӀадам, ши тӀадам, лаьтта тӀе боьсча, цхьа хаза заза доккхий дӀахӀутту вайчуьра, хилахьа, хилахьа, сан доттагӀа, тӀадам, тӀаккха бен хир дац хьох хьакъ долу адам. Дала гечдойла царна, массарна тахана даккхий дан йиш йолуш ду-кх вай, и кӀентий бахьана долуш, и наной бахьана долуш, и дӀабахана болу, шайн адамаллин тӀехь чекхбевлла болу. Тахана даккхий деш, даккхий хили-кх вай, ваьш нохчий ду бохуш. И нохчий хӀума деза а дезаш, хӀокху хьоле даьхки вай. Тахана хуур дац те вайна, а? Вай берийн бераш вайх даккхий дайта. Вай дайша, нанойша даккхий деш, хӀокху хене девлла вай. Хуур дац те вайна? Хуур ду шуна. Вайна лаахь хуур. хуур ду шуна. Вайгахь нийсо ю шуна, вайгахь маьршо ю шуна. Маьрша кхоьллина ду шуна вай. И Дала кхоьллина долу хӀумах дац, цкъа а ийзаделла дац шуна. И жижигӀат елахь а Дала кхоьллина ма ю иза. Цунах вай ийза муха лур ду? Дала кхоьллина долу хӀумах вай муха дешар дац? И иблис далахь, и шайтӀа далахь, ларам бийр бац вай Дала кхоьллина долу хӀума дела. Бакъбеш хьадаьхкина а дац вай. Юкъаметтиг латто а хууш. И юкъаметтиг латтийчхьана долуш ду вара. Дала кхоьллина долу хӀумах ийзалуш вай муха лелар ду? Маца леллера вай? И дера вайх вешар варий те, ша кхоьллина долу хӀуманна ларам беш ца хилча? Иштта хьабаьхкина бу вай дайша. ТӀаккха тахана ваьшна тӀедеана долу хӀокху хьолехь вай хӀума дуьтур дац теша, цара уццул юьхькӀам бина хӀокху дуьненна хьалха хьадаьхкина нах ду вай, вайна кхидӀа лела хуур дац те? Хуур ду шуна, Дала мукъалахь хуур ду. Ца хаьа йиш яц шуна. Дала аьтто бойла вай, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Хала дац вола нохчи волуш, чӀогӀа хала дац. Мел атта ду иза. Воккха а ваьш лийр ву, и Ӏожалла тӀе кхаьчча. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дела реза хуьлийла шуна массарна а. Хьалха заман чохь а къонахий хилла, къонахий тахана а бу. Амма хьалхачул чӀогӀа тахана къонахий оьшуш зама а ю вайн тӀера. Хьалха къонахий дерриг а хьуьнарш кхерч ларбар, мохк ларбар, гӀиллакх лардар, зуда, йоӀ, йиша лардар хила яц тахана, хила безаш болчу къонахаша ларбан безаш мотт бу, меттахӀоттон дезаш гӀиллакхаш ду, лардан дезаш хаза ламасташ ду. Тахана хьалха шаьлтанца дина гӀуллакхаш тахана хьекъалций, кхетамций дӀакхехьа дезаш ду, багарчу маттаца, оьздангаллица. Вай олуш ду, собар мел ду оцу стаге, аьлча, собар кхачаделлачул тӀаьхьа собар карош къонах ву иза олура хьалха. Тахана хила беза и собар кхачийначул тӀаьхьа собар карош нах. Мел волчун канал сайн йисана моьтту суна, цхьа а вуй хьуьш. Цхьа а вац вистхуьлуш, я сан телефон. Те люди в лесу. Что ты видел в них? Не для того я растил тебя, чтобы ты жил в страхе. Вырви его из сердца. Дала веза, марша вогӀу, Арман. Варо, Дела реза массарна а хила. Дела шу даккхинарш, жин дистхуьлуш со Аллах. Со Аллах ваху хар. Цхьана метта дахка дилла магош дац со. Нохчий дац боху хар. Бусалба бац аьлла. Со бусалба хир вара, со хиллахьара. Аша суна и хиллалуш неӀ гойтий, со бусалба хуьлу шуна. Ну, аша и хиллалуш неӀ суна охьабилла, хӀара иштта нохчий волуш хьо бусалба хилла аьлла. И меттиг суна ца карийна, шайна карийначу вай суна гайта. Со кхетавайша, со муха хилла бусалба нохчий волуш. Цхьа а проблема яц. Любойчуьнца охьахиъна дистхуьлу-кх вай. Нохчи цӀа бусалба хилла боций, хиллур боций, ам гойту аш шуна. Ну, аш суна бусалба со хиллалуш неӀ гайтийша. Цхьа а проблема яц цунна. Шу хӀун къуьйсуш ду? Лечкич хьажал ваьлча хӀорш. Наш вол, мегаш тон хьожумса. Кхетий шу? Кхузахь, со шу царна къийсалуш вац, ас боху, неӀ гайта боху. Тхо дайша хӀума дӀа а кхоьссина, бусалба хиллалуш неӀ гайтиш тхуна. Тхо дайша хӀума бех ца деш, бусалба хиллалуш неӀ гайтиш. Тхо дайша хӀума охьа а ца таӀош, тхо дайша хӀума маьттаз а ца доккхуш, бусалба хиллалуш цхьа неӀ гайтиш. Шу мила аьрдам ю боху ас, шу цхьаъ хьа а йолий, охьа а хаьий. Хетий, ека а ца екаш, ялха а ца йоьлхуш, хетий? Бех ца луш хьо чохь нахана юкъахь, боьрш йоцуш ца йолу шайн пайхамар санна, буя меллигийцина дӀа ма йогӀний шу хӀара ублюдок яц аморальный, педофил старый. И санна буяхчий а ца йолуш, хьа а йолий хаза нохчийн маттахь, тхуна нохчий а волуш, бусалба хиллалуш цхьа неӀ гайта боху, хӀума а ца боху. Салам маршалла ду шуьга. Оцу Маскас потрохами ваха ма виллина и Трамп, цунах дерг. ХӀума дуй, в курсе дуй шу? Маршо, Мурат. Хир дуй хууш дара, и полностью власти валинарг и ма вуй. Цун фирманаш чу гӀо кхара чу тоьхна ахча. 400 миллионов на предвыборную кампанию. Царна хӀокхуза грев ма ю кхоьссина, ахчан проблема яц, Василий Васильевич, хуйло. Это до полностью шен хьаэца безаш, хьаоьцуш, цо йогӀуьйтина движение. Маскига, через Маска дӀакхачийна ду ахча. ХӀинца кхин а хезаш дер ду хьуна, собар де. ДогӀийла, хӀун деш кху лара дой, могуш дуй вай? Дела маршалла, марша могуш ву. Дела могуш-м дара, пока цхьанний мегаш-м дац. Халиф, Халиф, коьрте ван поддержка гибнено йина цунна, я? Просто Маска Россица цхьа симпати йолуш ву, цундела иштта цхьаьна вовшахкхетта компани ма яра и. Просто американский нах меттах а бевлла. Цхьаьнгге цхьа хеттана аьлла выбораш, цхьа хӀума доцуш. Хьа а валийна, Белый дом чу ваха хӀунда хаавина, Маск мичахь ю, там, демократия, там, законы нарушать деш. Палки, цунах паника яьлла, иштта и дӀататта везаш вариант хилла цхьа хӀумма дуй Трампе дерг. Адам реза ца хилча, вариант ма яц и цигахь. ТӀаккха Маскига и ца ладелла, ша дӀатеттина хӀинца. Къомо а баха ша, гӀо а дина, поддержка йина ша туда-сюда. И оцу тӀехула муха и дов даьлла. ХӀинца вукхо, короче, вообще старый, хьалха дуьйна, 90-е годы дуьйна дӀа хьайогӀуш цхьа клуб ю бах цигахь. Влиятельный нах вовшах кхеташ. Короче, дуьйцуш товш дац, одним словом, педофилаш бац. Уьш бу-кх бераш, кегий бераш дуй. Оцаьрца царний палка егош нах бу уьш, богатый нах. Цаьрца царний цу клубехь вогӀуш, воьдуш цу клубе список ю, къа вазина у бахар, короче, и ша ег и съёмкаш цхьаьна хьан гучуяха вукхо дац. ХӀинца и Маско, и абсолютно Америкаца, и американца бала болуш вац шуна, и чисто шен интересаш лелош стаг ву шуна, короче, и катоьхна коьрте дӀа ца ваккха. Американ яккхий проблемаш хир ю шуна бохуш. И заявить дина цо, короче, иштта боккха хӀума цигахь. И самый мощный оружие ю на самом деле, иштта нахана юкъа питана дар дуй. А царна юкъе питана тосий цара, шаьш хьан гучу ма боху. Цхьа проблема йоцуш. Цундела хьекъал долчу наха шайн болх хьабеш бу царна тӀехь. Габнаева методаш ма ю уьш, Мурад, это, разделять беш, хӀинца юкъахь шайн раскол йийр ю цаьрца. Так, короче, по цепочке дӀагӀур ду, это, так, куда смотрели спецслужбы, ФБР, МБ, короче, йоккха паника ю цигахь, это, хьан лелаш дерг. Вот, извне, тем более, кхечу пачхьалкхо. И дича вообще паника ма йолий. Я понимаю, внутри там раздор, а извне юкъагӀертан, короче, не, кхечу вражеский пачхьалкхе ахчано, короче, лелабеш нах бац, и шо Американ вообще недопустимо хӀума дуй. Ахча дилла дӀа меттиг йоцучу пачхьалкхехь болу нах бац, уьш управлять бар через вонючее русское бабло. Ничего, ма дац. Ас даим олуш дуй, заигрывание с дерьмом, не запачкавшись в этом дерьме, это невозможно. Это даим хуьлуш ма дуй, заигрывание шаьц. И цо хӀокху тӀе дала доккху. Мел авторитет дӀаер ю гуа, мел репутация галлёкх и цунно. Репутация беххер ду кхин. Видите, а вы говорили, что мы только такие. Вот в Америке то же самое. ПӀелг хьажо меттиг, и моя лиханец. Аш тхойнаш бу ба продажный, вона динг топ. Гуаш хӀокху хьовсийша шай. ЧӀогӀа репутация йохош хӀума дуй. Это страшно аукнется. Хаза несан бала де долуш хӀума ду-кх. Это кхин пачхьалкхаш доверять дийр дац цуьнга Америка. Это, ох, Василий Васильевич хуйло, короче, прямо в руководстве Америки копается, это, шен кафег дахо. И вообще страшно хӀума ду. Дика хилла, суна хаза хета, Мурад, суна хаза хета, суна хаза хета, суна дика хета иштта долуш. Халиф, иштта, цхьана агӀор, бохург а цу юкъе догӀуш ду, но цхьа ша йолу пачхьалкх иштта цу тӀе списать яр и нийса ца хуьлу иза, потому что хӀинца, власть ма юй цигахь хийцалуш ерг. Не сам народ и не сама государство иштта ю и, аьлла, оцу тӀе печать тоха мегар дац. Просто таг коьрте вогӀу, и таг хуьлу иза. А оцунагӀа цхьанна пачхьалкхе, мел ша вообще чӀогӀа идеальный пачхьалкх ю бохучунна цхьанна де гаранти яц, оцу таг коьрта чохь хӀун ду хаьа. И коьрте валлалца он ангел бывает. А коьрте веачи цо хӀун дийр ду? Цхьанна Мурад, кхузахь проблема хӀун ю, кхузахь институташ ма ю хаза, нехан сан судебный судьячун вообще повлиять долуш вац Америкехь, мел дукха ахча дерг, мел чӀогӀа верг, иза отдельно институт ю, судебная власть, исполнительная власть отдельно ю, противовес, держит, Цунах кхета, Халиф, и дац вай бохуш дерг. Если большинство народа выбирает этого человека, и псих яла, и яла, если большинство выбирает, хьан дан хӀума дац. Это же демократия, демократия ю-кх это. Да, да, Цхьа цитата алий аса, итт меттехь, хӀу само йохуш ерг. Там, где демократия, дураки имеют право выбирать, а там, где вот эта тирания, дурак приходит к власти. Это Да, да, полностью. ХӀинца а бохуш дерг дуй, кхийолу пачхьалкхашна а там туда-сюда бӀаьрг бодур бу, бодур бу, если они это и дальше будут продолжать. ТӀаккха бодур бу и. А если они что-то там решат, и тӀаккха наоборот, кхин а чӀогӀа и пачхьалкх серьёзно хета. Если оцу государствехь иштта цхьа дебил коьрте а еана, оцу дебилиг кхидӀа а продолжать дойти, тӀаккха несерьёзно хета и действительно. Если они это останавливают, цунна точка хӀоттабой, кхин а чӀогӀа хетачул а, кхин а чӀогӀа серьёзно хета и пачхьалкх. Кхетий, хӀунда аьлча шайн махкахь и забарш ца лелайойту цхьаьнгге а, даже президентиг а олий. И коьрта чу догӀу любойчунна. Поэтому Америкехь уьш даимна хилла хӀумнаш ду уьш, даимна бороться деш ма ю иза, и пример ма ю, йолу дуьненна цара гойтуш ма ю и пример. Поэтому хӀинца и коьрте веана иза, хӀинца гой хьуна, даже маска хьан чу а валийна, Белый дом чохь шен кӀантаца хьан чу а оха шен арахь хуьлуш йолу бытовой характер царний цу чохь наглеть деш лелаш вара-кх. И что получилось? Кхоьссина дӀавахийти. Не Трамп это сделал, а народ. Народо дина ду иза. Трампе хаьттинехь, цо и дӀа а воккхур вацара, наоборот, кхин а хьераволуьйтур вара. Поэтому Трамп тоже знает систему Америки. Кхетий хьо? Цундела цо и вахийтина, а хӀинца важа хуьттаренаш лелош, цо а хӀокхунна а хӀинца кӀел когаш туьйсуш бу. Сами себя уничтожают. И ГБшный система ю иза, но цара придумать йина яц иза. Просто они пользуются этим, от системы ю, цуьнан царна гибне ю, цуьнан самый подлый хӀумаш хьаэцна уьш лелош бу уьш. А так, и юкъе питана сари, разделяй и властвуй, это всё и мировой хӀума ду иза, дуьнен чохь массара а леладеш хӀума ду иза. А применять ГБН-о доккху и постоянно, и хӀума дуй. Цундела нормально хӀума ду-кх царна хӀинца юкъахь доьдуш дерг. Иштта гучубевлла бу-кх уьш хӀинца. Мурад. Ва Мурад. А хӀинца консерватораш дона оцу правительстве бахка аьтто болий церан? Ну, цара суна ца хаьа хӀинца, и цунна в любом случае и импичмент цара цунна яхь хӀинца, и серьёзно хӀума ма дуй иза гучуделларг в любом случае. Не знаю, насколько это правда или нет, но факт, что цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна, известный цхьа богач ву иза, и Америкехь педофил ву аьлла, вевзаш а волуш. Цуьнца царна шен общаться деш, церан клуб чохь ву иза, хьагойтуш ву цара массанхьа чу кхуьйсуш Трамп. Короче, и клуб а даже йийца а ца лууш, нахана юкъахь иштта цхьа скрытый ю боху иза. А и уже гучудаьллачул тӀаьхьа цунна цхьа решение ца йича, уьш бевр бац, в любом случае, по закону, закон тӀе а тайна, цунна догӀуш дерг дийр ду цара. Но цунна импичмент яхь, я не знаю, что там будет, или и Камала Харрис яра иза, и хаьржина, или цуьнан меттана временный, цуьнан оцу окружение юкъера цхьаъ хӀоьттина, цхьа движение хир ю-кх цигахь, я не знаю, но факт, что и таг цара, цо хьан боху, и оцу Москву аша и катоьхна, и дӀа ца ваккха, короче, Америка, абсолютно Америки интересаш лелош стаг вац шуна иза, короче, цо Америка йохаялле, галъяккхале сиха цхьа хӀума де цунна бохуш, и заявление дина вукхо. Посмотрим. Проблема хӀун ю хаьий шуна? И ша йолу несостоятельность юй Америки, цара цхьа буксовать деш, и президент, это всё русне играет на руку, и они продолжают насиловать этот мир. Вот иза ю-кх ша йолу проблема. Цхьа гӀарчӀ там, церан порядок хӀума дӀа а хӀоттийна. Шайн государство, как бы шайн йолу функцеш юй хӀинцалц лелош йолу Америка. И тӀелаьцча, иштта, и чӀогӀа новкъа хир ду оцу гӀаскхашна. Короче, полностью царна вийх пользу ду-кх иза. А, Мурад, бехк ма биллиш. Мурад, цхьа хӀума эр дарий ахь? Соьга хӀума-м ца гӀеттира аша цхьамма. Даса дика хезиша. Хезаш ю, хезаш ю. Так вот, ответь, пожалуйста, на один вопрос. Вот когда Эпштейна судили, сам Трамп самолично в суд пришёл и свидетельствовал против него, как он его выгнал и помню, из своего заведения, где вот тот 17-летняя работница предлагал большие деньги, когда он его выгнал, я хамил, ущемил его. Он пришёл и про него, в его присутствии вот такое свидетельство давал. Как ты думаешь, адвокат Эпштейна стал бы колебаться, выдавать Трампа в том, что он причастен к тому острову, или нет? Я не знаю, Америка хиларх, американцаш хиларх, цигахь и демократи хилар, продажный нах шорта ба ма буй цигахь. Поэтому я не могу отвечать за такое. Адамо жоп соьга далур дац. Но То, что там тоже продажные работники ГИБНИ, это 100%. Дело в том, Слух йолуш ву, сан ца кхета оцу Аврелия Коттас хӀун боху даже. Вецане ма тамашийна хьан иза гӀукке. Ларлуш ву, массара бистхила иш ма яц, Аллахьа цӀена хӀума, хаза хӀума дуьйцуш, хӀуманна реза воций тӀаккха. Власть аьлча яра, насилие яц вайн тӀехь латтош, иза хӀунда латтош ю яра, до каких пор это может дийца иш ма яц. Тахана дуьнен тӀехь цхьа маьрша адамаш, цхьа хьан дин конституцияш, демократияш бохуш. ХӀумаш дала нохчи вуй, цунна миччахь Ӏаш вала бакъдерг дийца иш яц. То есть, тӀаьхьа харам дина хӀара вайн бакъдерг дуй. И багара и ара хьайн мнение хаийта йиш яц, хьо дуьнен тӀехь хьо муьлха точке Ӏаш вала. Вай хьал просто ойла еш, аса хӀара хӀинца вай хьал ду. Аса вай Ӏад Ӏийча ду, вай доьзалшна хӀун хир ду, цунна ойла йина еш, просто ойла еш. Церан мел дӀадаьлла гӀуллакх хир ду, дуй, тахана вайгахь хӀара хьал долу. Просто хӀумма йоцуш йина вайх. Вообще хӀумма лечкъан, дӀалечкъан. Дахка санна цхьана лечкъан Ӏан везаш ву кхо. Ну, проживать это никчёмное существование, никчёмное. Цхьанний къоман юкъахь, цхьанний меттехь, динах лаьцна, я хьайна тӀехь дерг дийцина, я хьо хӀуманна реза, вообще бага гӀатто йиш яц хьан цхьанний меттехь, нохчичун. Шен хӀума дийца йиш яц, просто ойла еш ду. Аса дӀа вай тӀаьхьа йина хӀу диканиг, хӀу диканеха кхочур бу аьлла хеташ ву. Вай тахана Ӏад тӀе а Ӏийна, цхьа до хьаьжкӀаш йиъна, цхьа яма юьзна, цхьа орда юьзна вай дӀадохча. Ну, уьш дика Ӏийр бу мотташ. Вообще полный дӀаяьлла положение ю-кх церниг, вайчул а дӀаяьлла хир ю-кх церан вай Ӏад тӀе. И ма суна хазахеташ лелаш хӀума оцу хаьа суна чохь, я кхунах цхьа муха бизнес йина, кхунна хӀокху къоман цхьа гӀуллакх дича, цхьа рицкъ хир Дела воккхур вац со. Массаьрца гам велла, массаьрца, короче, арча, жӀаьла санна, короче, сайн хӀуманна тӀера юха ца вала гӀерташ. Со суна сайн чуьра ваша валахь, ас бохучунна тӀехь вац, ас бохучунна кхеташ вац, со цуьнца вац, со нушна дӀатеттина, дӀакхуссур вац, ас сайн ваша я цхьа нохчи. Ну, ас бохучуьнга ладогӀа боху, ас хӀокхахь хӀара муха ду, хӀара хӀуманаш хьо чохь ду, хӀара вай муха хир ду, вай цхьа къам хир вай, дӀа муха дуьйду хӀо тӀехь. Вай просто нахана юкъахь, вай хӀокху тӀехь ду муха олу. ХӀара хӀума наха деша ма доьшу вай, деша ца деша. Молланашка ла ца доьху. ХӀокху хӀуманна тӀера вай охьадиссалц, вай цӀа нах хила дӀагӀур яц боху ас. Цунна бало буххам бу сан. ЦӀа вай нах хетар йолуш яц, цхьанне къаман. ХӀокху хӀара хӀума лардеш, хӀара хӀума коьрте а даьккхина, ва, хӀун ян бу ши, я, хӀун ян бу ши, массо а бусил бу, массо а цхьаъ карош вац вайн тахана бусал. Полный дӀайолу хӀумаш, короче, гӀуллакх бусал биц вай лулахь а ю уьш. Это, хӀунда 800 лет лаьтташ маьждиг ду церан Дербентехь, уьш хир ю бусал. Цара шайн зударий а дӀаделла, цу хеналера халифан 300 йоӀ саг. Это, до 15 лет кегий бераш дӀалуш Ӏийна уьш царна. Уьш бусал бу, шайн ши чой бала бу цара цундела. Ас цаьрга ма хила ца боху, уьш-м Ӏад тӀе Ӏарчу чохь. Это нормально ду шайн леладеш. Ну, аса-м шу муха хуьлу дийциш? Шуна ма ца мега цу пайхамарс лелийна, цхьа хӀума мегаш ма вац нохчи. Ва иштта долу бер муха ду, цу хенахь хӀун ян ду, Дала цу, вай собар де, я дукха ваьлла. Дика ду, и витахь, хьан да, я хьо, ахь ялор яри иштта долу бер 50 шо. 50 дитахь, хьайн массо шо далахь, иштта долу бер далор дари ахь. Хьайн 50-м вай дуьйцуш дац. Нохчашна юкъахь лелар вара йо, иштта долу бер далийна. Дела вазлур вацара, кхо таг хетар яцара цхьана дена. Это, ткъа аса-м хӀара хӀунда ойуш ву, хӀара коьрте хӀунда воккхуш вара? Хьайн дайша сунна нийр яри а, йийр яцара, вай ткъа собар де, хӀара муха мега хьуна, хӀара чоьш хьан денал, ненал веза стаг муха ву ахь? Это, ду, да, перечислять шорта ма ду уьш. Вот тӀаккха ас хӀара уггар веза стаг хьуна муха хуьлу хьан, ахь вообще хьокхуш воцуш волу стаг вац, хьо дӀа дийца даьхча. Хьо хуьлийла, хьайн да хуьлийла ца лаьа хьуна, хьайн цхьа иштта юьртахь вуьйцуш хилийла ца лаьа хьуна хьайн гергарниг, нохчашна юкъахь. Это конченый ублюдок ма ю. Ахь хӀинца пайхамар хилча, цунна ала мегаш дац, представь де. Ва хӀара хабар де, муха хуьлу тӀаккха? Хьуна хьайнаг хуьлий, хьай цхьа иштта пайхамар санна хуьлийла ца лаьа хьуна, юха хӀара святой ву боху. Дера вац хьуна, цхьа ты плевать хотел на всё его святое. Цунна суннат лелош ма вац, и лело дагахь вац. Далла тӀе ахь хаьржина а вац и пайхамар хилла, я хьо свидетель а вац и пайхамар хилла аьлла. Абсолютно вай хьахьахуш цига цхьа а хӀума а доцуш, мичара деана а ца хууш, таӀийна вай гидваллина долу хӀуманна тӀехь долу. Тоьшалла дина, къобал дина, и дӀатекхадан гӀертар. И вообще лартӀахь хӀума ма дац. Вай ваьш хаьржар ву, вай паччахьна даже дона, инкарлаш еш лелла долу дона, вайн юкъахь дукха бу-кх уьш, оппозиция ю, ма позиция ю бохуш. Мила ву ца хууш, хӀун ду ца хууш, мичара деана ца хууш долу хӀуманна. Хьо а, со а вен арабевлла бу-кх нах дона. Тамашийна хӀума ду-кх, валлахӀи ду, чӀогӀа тамашийна хӀума. Алла, 8 миллиард адам бусалба далахь, со-м хир воцу хьан, сан дац царна дона. Дела вузалор хир вац. Я цкъа хӀара дийнахь паламаз маьждигехь дешча бусалба хир вац со лично. Поэтому со хӀума мотташ лелам лела, со иштта хӀара мискаш бу-кх шаьш дӀа. Дела ду мотташ лелаш. Дела воккхур со-м хир вац. И однозначно дӀадаьлла ду. ХӀара дуьне дац цара, хӀан, хьо хила веза баьхча, со хуьлуш вац. Со хилалуш вац. Ну, аса и хилалуш некъ гайта боху, цхьа проблема яц, вай ладугӀу. Нохчи волуш хьо бусалба муха хилало, объяснить де со. Кхин аса хӀума а ца боху, доккха хӀума ма дац, вай молланаш хӀара петушня деш, дипломаш болуш шорта ду, хьо хьан волий, иштта хилла хьуна аьлла, объяснить де. Дера ца хилла, со хьаьжжа-кх цига массанхьа, со-м ца хилла. Со велчи, со бусалба хилалуш вац, со хӀун де аса? Вай екъа Конституци, Уголовный кодекс шиъ дона, вай хила ма еза по демократии охьайиллина, и Коран тӀера далахь, Библи тӀера далахь, Таврат тӀера далахь дона. И хӀуманаш вай сопоставить дича, вай Конституци дона противоречить до цо, вай Уголовный кодексна противоречить до цо. Плюс по всем этим дона противоречиям мел дукха статьяш дона выносить йиш ю царна по Уголовному кодексу. И цхьана дийнахь вай цхьа государственная комиссино и вопрос царна хӀотта а дина, царна кӀел ду хьуна шорта дона и арабоведаш бац, Ӏарбийн мотт хууш, и Коран хууш болу нах охьа а ховшийна, цаьрга полный анализ яйтина, сопоставить дайтина и анализ, вот, вай государственный дона бух тӀе, хӀара тӀедеана долу хӀарий дона, цхьаьна догӀу ца догӀу хьовса, хьо меттехь мел еш йолу дона нарушение выявить де аьлла. Вай просто цецдойла дара дона, оцу нахана мел йогӀуш йолу статьяш юй, хӀоранний. Терроризм цу юкъахь хир ю хьуна, аша вай ма бо, и педофили цу юкъахь хир ю хьуна, раздор, вай ша мел йолу, хьуна дагахь мел йоцучул дона, даже статьяш юй, просто дона, цхьана стагана тӀе охка йиш йолуш, цхьана бусалба ву бохуш волу стагана тӀе охка йиш йолуш хир ю дона, уьш цкъа а тюрьма чуьра арабовр боцуш, байа безахь, байа йиш йолуш. Верза борз алахь тӀаккха, хӀинца и вай конституци, и вай Ӏедал цигахь, хӀинца не имеет значения, уьш муьлш балахь, Ӏарбой балахь, хӀуна. Адамаллица ца догӀуш хӀума дуй цигахь, адамаллица ца догӀуш. Харцо йолуш хӀума дуй цигахь, цхьаьнцций харцо юй цигахь, эс конституцица, эс Ӏедалца юй вай? ХӀокху чохь хуьлуш ю, вахархо маршо. И хӀокху чохь вай йолуш ю и конституци. Милла тӀехьаьжча цу тӀехь саг маьрша ву, паргӀат ву. Оцу адамийн дона шайла бакъонаш ларъеш а ю, хӀара бакъонаш хьайнаш ю бохуш. Билгалдаккхал бен, абсолютно дона, цхьанна дона, вахархочун дона, дуьхьал догӀуш цхьа хӀума дац тӀехь. А хӀокхара и юкъадиллиш долу дино вай конституци почти полностью дона противоречие ю тӀехь ерг дона. Оцу Коран тӀехь ерг, оцу Библи тӀехь ерг, оцу Таврат тӀехь ерг. Вай дер яц, вай хӀинца хьаэци, любой чу дона, муьлхха статья дӀаешиш, адам паргӀат дичи, адамо бакъонаш ларъеш бен, цхьа хӀума дац цу тӀехь дона. А хӀокхара сражайтесь боху, цхьаьнца тӀом бе боху, убивайте их боху, как это дона, призывать к убийству дона. Насилуйте боху, ну как это насилие дона, наказуемо ма ю. Это же нарушение Уголовного кодекса и нарушение конституционных прав ю. Особо и ши документ вай охьадиллина, государственная комиссия кхоьллина, полный дона царна бух хьабалина, и по арабскому языку балахь, по религии балахь, и нах хьабалина, е анализ, и анализ яйча вай просто инзаре цецдойла ду-кх вай. Дагахь дерг, вай лаамий, вай кехат тӀе охьадиллина долу хӀумий цхьаъ ду, а и диннаш ду бохуш и хӀуманаша абсолютно противоречие ю. Абсолютно. Ас нохчалла хӀинца хьеха а ца йо. Даже вай государственный строй юй вай юьйцуш йолу. Полное противоречие ю этим трём религиям. И яйеш ю цхьана дийнахь и анализ яйина, оцу анализ тӀехь хьаэцна йолу, ша мел йолу противоречиеш уголовный кодексан чу эхкана, и нах просто-напросто совцабан безаш бу-кх дона государственными средствами. Полный дона карательный инструмент царна тӀехь использовать ца йой, и нах кхетар бац. И запрет а дина, и штрафной санкцеш, и ша мел уголовный дона, и делаш поднять дина царна хьо волавелча, уьш мича баха ца хууш, ша дехке санна тӀепаза бовр бара цу чуьра. Цхьа сом штраф ца елий, цхьа де тюрьма чохь ца даккхий. Кхин бан а ма бац уьш. Хьалаьцча цхьа а ван ма вац царах. Ни один. И мел чӀогӀа атта лур долуш долу вай тахана дан хӀоьтталлаьцча вай паччахьалла кхелахьарий. Хьалхаваьлла вай паччахь дона, управлениелахь паччахь, хьалхаваьлла парламенталахь парламенто и воля проявить дина, даккха деза указ даьккхина. Цу бух дона средства шел дона, и болх байтича, дӀацӀанлур яра вай пачхьалкхе. Вай къам дӀацӀанлур дара оцу уьйцу вовшах оцу хӀуманашах дона. ЧӀарх дӀа дан йиш йолуш дара кхидӀа. Я уьш дуьхьал бовр бацара, дуьхьал ваьлларг са ца вийр вара. ХӀунда аьлча вайн низам Конституци ю, вай дона таӀзар деш ерг уголовный кодекс ю. А хӀокхара мел юьйцург шадерг против ду. Хьалацийша, любой статья хьалаций, любой дона ас тӀера сура аьлча охьадешийша, гур ду-кх шуна. Убивать, насиловать, дети, мети, сийна цӀе ма ю иза. Не хватило буквально дона месяца два-три, антитеррор дуьйцуш кхаьчна вай со кху чу а дона. И цхьа случайная ссылка карийна и нахская история. Мне этих пара месяцев хватило понять какой-то ужас. И ужас то, но как мы можем допускать в демократическом государстве? Ну, даже в любом другом государстве невозможно дона допустить и просто дона античеловечный подход дона. Ма ю иза. Кхин хӀумма ца хилча, адамаллин дуьхьал хӀума ду иза, и муьлххачу къомах и валахь, и муьлххачу расе и валахь дона. ХӀуъа и далахь дона. ХӀокхо халифас дона, иш йо кхаьчна, бер дала дида аьлча, суна и рвотный рефлекс хьалйоху, и муха хир ду олий. Ас цкъа а ойла йина, цкъа а суна дагадеана. Хезча дона, хьаькхна цхьана цхьаъ хир дара олий ду, даже сан мозго тӀедиттар аьлла кхидӀа дона, суна ойла, и мила ву, и хӀун ду. А хӀара вай чохь хилла, яздина хилла, леладе бохуш тӀедуьллуш ду. ХӀора дийнахь, хӀу олу цара, и проповедь ю, хӀу, уьш ю еш массо а Ӏуьргара дона, массо а ченга чуьра, массо а уьтагӀа чуьра дона. Хьадуьйцуш ду и. Внимание обращаешь, хӀара ву къаьхьа де ду дона, кхара дуьйцург дан. Вай хӀун дан гӀерташ ду, вай хӀун лаам бу, вай коча тосуш дерг хӀун ду. ХӀокхара-м тӀе а лаьцна, цхьа дукха болу тӀе. Неосознанно, абсолютно дона, цу тӀехь хӀун ду ца хууш. Эццара дуьйцуш долу хӀокхара ма бахара туьйранаш, сказканаш ла а дийхина ду. Дац цунна вахархо дона, вай къоман лаамца догӀуш цхьа а хӀума дац цу тӀехь. Наоборот, дона, расстрел. Берз боц, хьажа. ХӀинца интересно, хӀинца и политикаш бу бохуш, по всей Европе лелаш бу вай уьш, деятельш. Иштта дуй ца хууш а хир бац уьш, это 100% дац. И всё равно шариӀат дезаш бу уьш. И как это совместить? И муха дийр ду, и хӀума дац, и шадерг ца хууш бу уьш, дац. Уццул развитый боцуш бу уьш. И хьалха хилла болу вай, и политикаш бу бохуш, бешар, Идигов гӀера, Закаев гӀера, дукха бу-кх уьш, дац, шабе и блогерш, шорта бу-кх уьш, и хӀумаш ца девзаш бу уьш, ца хууш бу уьш. А, и всё равно шариӀат бохуш топить деш бу уьш тахана. И муха кхетар ву эцу хӀуманах? Вообще муха кхетар ву цунах, дац? И, дац, а, суна. Вахархо, ХӀинца 53 шо дуьйцуш ду со дона. ХӀокху 53-р чохь суна оцу чохь сура 65:4 ду дац ца хиъна. ХӀокху халифас делла долу дона 54:70 дуй ца хиъна. 4:24 дуй ца хиъна, 24 на 4 дуй ца хиъна хьуна суна. Ас хийла киншкаш еш, хӀинца селхана хӀокху ламанхо сер йолу киншка ладугӀуш ву со дона, сийсара дуьйна са ду. Оццул со хӀумаш йоьшуш Ӏаш юкъаметтигехь суна ца хаьара-кх иза. Хьо Делах тешаш вала, теша мегар ду-кх хьо, уже къанвелла-кх со дона, иза цуьнан юкъахь ду дац ца хууш. Единственное дона, сан цаьрца болу тӀом муха бара, аша хӀокху дуьнен чохь лелаш долу Ӏилманаш ца Ӏамадар бахьана долуша, шу хьекъал дац олура аса, шу хьекъал далахьара, шух пайда хир бара. ХӀан, шайна Дела хилчарна тоьу цара аьлча, хӀан тоьу ахьа дона, тоьу шуна. Всё, кхин сан диалог яцара цу нахаца. Со вай дезаш хилча, и довза ца деза, и хьажа ца веза, и хӀун ду, и мила ду, цунна тӀаьхьакхуьуш, вай вроде бы дешна нах бу уьш, да, ну, образованные люди, так и шариӀат бохуш долу, и хӀума, и хӀун ду, и мичара хьадогӀуш ду, за неё если топят, они же должны знать это. ХӀинца хьо и со я, сайга боху аса, со вац образованный. Ну, и сайн шариӀат дезаш хилча, суна тӀаьхьа а ваьлла, аса Ӏамон дара иза, дац. Суна и ца деза, тӀаккха суна сайн нохчалла деза, сайн нохчийн и конституци еза, государство еза, а цу тӀехь и суна хаьа адамалла йоцург цхьа а хӀума а доций, дац. Суна и девза сайна дезаш дерг, суна, а шайна и дезаш хилча, и шариӀат Ӏамо ца деза эцу наха, а, тӀаьхьабовла ца беза уьш цунна, изучать дан ца деза цара и хӀума. ТӀаккха ца хууш хир бу аьлла, ца хета суна и нах. Цу гӀуллакхал хьалхаболчарна илла-билла хууш ду хьуна иза. Дукха чӀогӀа дика хаьа хьуна, оцу динан хьалхабевлларш буй, царна. Царна хаьа хьуна. Цара деша а дешна, уьш хууш бу, кхеташ бу, шен по плану дона, шен поэтапно, жим-жим, жим-жим дона, дохадеш, вай кийрара дона, вай коьртачуьра дона, хьекъалца долу и адамалла доха а деш, цара да ма деза хьадахьаш ду и вай. По их плану они идут верным путём. Шаьш хӀун дуьйцу а хууш, маца дийца деза а хууш, муьлханиг дийца деза а хууш. Цу тӀехь цхьа а шеко яц хьуна. Ас буьйцуш берш, со санна болу цхьа светский лел болу нах буй. Я за себя говорил дона, къанвелла-кх со дона, цу тӀехь действительно хӀун ду ца хууш. И мне хватило буквально 2-3 месяца, ас первый язъян комментарий антитеррор волччохь дона. Кхузара нах, хьажа хьо вара и дона, язда а, деша а дона, кхуза хьалхаваьлла лелаш. Хьажа-хьажа, оцу антитерроро хӀун боху? Тхуга, тхоьга дийцахь, оцу кӀанта дуьйцург хӀун ду? Вай Делора ду, иштта дӀадоладелла. Дика ду, хьожур ву со дона, вай вовшах кхетча дона, эр ду шуьга дона, хӀун ду, мила ду аьлла. Чу а веана, кхунга ладуьйгӀи аса антитерроре ду. Цхьанниг а дуьйгӀу аса, шинги а дуьйгӀу, Ӏуьйра лахара хьалаволавелла. Роликашка хьажа со дона. О, кхо дуьйцург ду, хӀара иштта, хӀара боккъал инзаре боккха палма бу дона аьлла, цецваьлла со цунах. ТӀаккха аса и селхана элира шуьга дона, кхузара ву бохуш волу шиъ вуй, массеран чухула волавелла лелаш хуьлу-кх цхьаъ хуьлий, шиъ хуьлий дона, хьан хӀун дина хууш, хьан хӀун аьлла хууш, цӀахь хӀун хилла хууш, хьенан бежан елла хууш, хьенан маре яхана хууш, хьан лелаш цхьа телхош хуьлу-кх вай дона, цхьаъ хилла, шиъ хилла. Иштта кхузахь ву иза шиъ дона, тӀаьхьа хьалхе ваьлла лелаш, массеран чухула дона. Цу шинга хьан вайга чу а кхайкхина, хьан вала дона, хӀокху дийца къамел ду, вай хӀума кхоллуш Ӏийр ду вай аьлла, чу а валийна, оцу антитерроро дона, билггал суна мел даьккхина ду, оцу чохь цу къамелца суна хьагӀ мел дина долу, и хьадисаш, и сураш, оцу сайн экран тӀе дӀа а гӀиттина. Тхан яамехь охьахиъча хьалалатина хьажал, оцу кӀанта бохург хӀара ду, хӀара ду, хӀара ду, хӀара ду. Кхо юккъехь дона, хӀара шадерг оцу юккъехь далахь. Со кхеташ вац хӀара хӀун дина ду. Хьо а вац бусалба дона. Оцу боху со милла вала а дона, со хӀокхунах кхетам ца кхета. ХӀара хӀун ду дона? ХӀара шу дуьйцу. Шу хӀокху чу даьхкича, хӀокху чохь долу дона, зудбериг дӀайса иштта хьовсуш шу дона. Ас доккха дов эккхийтина цу шинца. Кхин вогӀур вац, къемат йомал чу даьхна, шу шиъ вали, шух цхьаъ вали бохуш, ас ший эккхийна. ХӀокху прямо вай коридор чуьра хьоькхуш, маьӀарца и аьрран тӀе са шиъ вахьа а ваьхьа. ДӀаала, дӀаала, хӀокху неӀаре дона, и ойла коьрта чохь йолуш, хӀокху чу а веана, хӀокху чохь долу зудбере дӀахьаьжнарг сан мостагӀа ву дӀаала. И церан цхьаъ еха веанарг дона, я со вийна, я и велла. Цхьа дакъа хӀокху уьйтӀара дӀа ца хьовш дуьзар дац дӀаала, дӀа ма ватара аса шиъ. ХӀара нехан даьлла, почти кхо-биъ бутт баьлла дона. ХӀокху неӀаре да а вац, соьга телефон тохаза, вообще дона, со вогича соьга хьахьажаза. А я был дона хьалха а вуьллуш, хӀокху собранеший, сходкаший, цигахь дона цхьацца кхаьа елло темаша выступать деш. ХӀинца тап аьлла тийна Ӏаш бу, бист хьахуьлуш бац, дуккха бу кхузахь, баккхий, кегий, оссой бохурш, шех бу уьш кхузахь. Цхьа да вист хьахуьлуш вац, цхьа дош олуш вац, шоке бу. Хилла гу ду ца хеташ. Именно оцу шина-кхаа эфире хьажа тоьхна со вахархо. Юха цул тӀаьхьа дона, кху чохь ладоьгӀуш, аша хьахдеш долу дона, хьадис дерг, и аят дерг, сразу хьа а доьгӀуш, оцу чохь хьажа а хьожуш, мне хватило дона 2-3 месяца понять это всё. Точно так же хватит и таким, как со санна берш буй, еша яздан хууш болчаьрга. Царна тоьий дона, охьа а хиъна, Коран дона, дӀадеша проблема яц, сийсара елла киншка ах еш ваьлла со дона. Тбадиж ах ладоьгӀна ваьлла дона. Мне это не проблема прочитать эту книгу, дона, буквально ас день веш 200-250 страниц, а проблема йоцуш. Так, что мне там, дона, масса ю страниц, мел дукха хила, 500 хили, цхьа проблема яц, шина-кхаа дийнахь еша проблема ма яц. Ну, со бала ца кхаьчнера цу хӀуманца. Абсолютно. Суна цу тӀера хууш. И ламаз де бохуш, Ӏамадойтур ду, бисмалли и этхьаги. И то не факт, ас иштта нуьйса дешар ду. Всё. Кхин са бала кхаьчна бац цунца. А бала кхаьчча, еша а, ца еша а, киншка бен юй и ду. Мел дукха хила страничка бен юй цу тӀехь еша. Суна наб кхетар яцара, со ешна валло цо, со ешна охьахиъча. Такие же и другие ду, ала цо. А вот динна хьалха бевлла боху нах буй, царна хаам шал шайра ахь хоьттург. Ду оха дика хаам. Хаха дозированно вай дона хьенаш, вай дегнаш, вай ойланаш, вай нохчалла юхаеш бу дозированно. И ала гӀертар со. Баркалла, Дела реза хилийла, дика эли, дан ма-дарра эли, иштта ала дезаш а ду, вай кӀезиг ду аьлча, ну да, иной раз иштта хуьлу. Ну, и хӀума дӀакхачийча, хӀинца дуьйцучу хенахь, хьажахь олий, ойла йо, хӀинца аса-м йо иза, хьалха а хууш ма дара суна и хӀума. Ну, хьакхачош дацара суна иза, ну, суна хаьара иза. А хьакхачош хилча, иштта дуьйцуш хилчий бен нах тӀаьхьа ца кхуьуш хуьлу тахана, вайна тӀедиллина ду-кх хӀара дан ма-дарра дийца деза хӀара. ХӀара термин хӀума ма дац, вайгара ша долу хӀума дӀадоккхуш ма ду вайгара. Иза, хӀуй, и рицкъ дӀа а даьккхина Ӏаш балахьара и дац, тӀаккха-м шек вер вацара иза хӀуманна тӀехь. Иза, ладно аьлла дац, иза-м муьлххачу хенахь нисдийр долуш хӀума дара аьлла. Но хьан къоман хӀума дац, хьан догу шира долу хӀума дуй, хьан шира геннара адамаллица хьадогӀуш долу хӀума, хьан дайшкахула дац, кхана хьан и дуьтуш дацахь дац, цуьнан ахь пусар деш дацахь, цуьнан ахь ларам беш бацахь, тахана вайна ган ма гира, гуш ма ду вайна хӀара, дац, вай хӀара муьлххачу хьола тӀе долуш ду. ТӀаккха и нах Ӏад Ӏаш балахь, бист ца хуьлуш балахь, ца хууш ма бац уьш, и нохчий берш, баккхийнаш хӀетте-ветте. ТӀаккха тахана ала а, дийца а йиш ма ю вай, цундела хӀара дийца деза, ала деза хӀара. ТӀаккха дӀакхочур ду и. Делахь, иштта ма ду хӀара аьлла, тӀелоцур ду. ХӀинца тахана Ӏехабелла эцу динехь лелаш дукха нохчий ма бу вай, ца хаа а ца хууш и. Хьуний, суний санна дац, и хӀумаш хаа а ца хууш дац, вай муха аьлла дац, и бисмилла доьшуш, эттхьуьй кӀоршод, там салават диллар, там кхин аяташ бала болуш я лелла а дац, самое главное, вай хӀун дара, адамалла яра лело езаш ерг дац, и Деле а вара вай, хӀокхара, хӀинца а бай, 30 шо хан яц хӀокхара АллахӀ вайна пехат вина. И вай вешан Деле а волуш, вешан нохчалла адамалла бохуш, эцу тӀехь хьадаьхкина нах ма дай вай, А ткъа хӀокхара вай вообще хӀума йоцург ма ю, вай вара да нах ца хилла, баха хӀокхара, тӀаккха вай наноший сий тӀе а гӀерташ, бохуша, тӀаккха и цхьа хӀумма а доцург дина дац, шаьш къемат де, уже оьхьазбевлла кхуш, дац, и шаьра оьхьазло хьан чу а еана, борш доцчу а даьккхина, иза цхьаъ, оцу Халифас ма-аллара, цхьа хӀума делира хьалаца, цхьа борш а долуш, хӀара хьалоцур ду аьлла дац, цхьа хӀума дац цигахь цаьргахьара хьалаца. Но бакъ ду вай, вешаниг дац, лардан деза вай, дӀадаккхийта ца деза вай. Цундела дийца дезара, ала дезара шен хуучо, мелла а дац, иштта дохучо а дуьйцуш дац, и кегий нах бу вай хьалакхуьуш, цецбуьйлуш. ХӀинца тахана селхана дийцира ас иза. И кегий бераш дац, кегий бераш, 8 шо кхаьчча, 10 шо кхаьчча долу бераш, ахь, хӀинца ас и нохчалла дуьйцуш, цецбуьйлуш, и бӀаьргаш къага а къегий, цхьа уффой олий, цхьацца гуш бу хьуна уьш, дац, баккхий бу-кх уьш шайн нохчаллех, шайн и хӀума хьан иштта дарий, ваши иштта дарий бохуш дац, гуттар дац и дийца лаьа царна, ас дийца лаьа-кх царна. ТӀаккха и мелла дан ма-дарра дийца а гӀерта со, и гӀиллакхаш муха хилла, йоӀарий муха лелла, наной муха лелла вай, ларам муха бина вай, хьалагӀаттарца, охьахаарца, хӀунда лелош хилла иза, важа хӀумаш хӀунда лелош хилла, и хӀумаш тахана ца дезаш ма дац и вай бераш хьалакхуьуш долу дац, яхь ма ю цаьргахь, вай нохчий хила ма деззара цӀий ма ду цаьргахь, уьш дӀабохуш ма бу вайгара. Тахана гуш ма ду вайна, дӀоге буьгу уьш, сире буьгу уьш, хӀунех динче буьгу уьш. Тахана и машкус вокшин дац, талха ма дина и бераш дац, талхош ма бу уьш, вайгара дӀабохуш ма бу уьш, вай ма бу уьш. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна тӀаьхье хир ма яц цунах. Шен эцу семи тӀера велла волу таг вац, и чам боццуш ма волу и таг. И хӀинца шен нохчаллий тӀера ваьлча, цунна бусулба дин лело а ца хаьа, я гӀазкхалла лело а ца хаьа, я кест лело, хӀун лело, цо башха доцуш ма леладо иза шен нохчалла тӀера ваьлча. А нохчий тӀехь цунна хаьа и ларам бан безий, лаахь ца лаахь, иза нохчаллий тӀехь адамалла ю иза дац, цу тӀехь ларам беш и дӀа ца водахь, шегара жоп доьхур дуй хаьа цунна, жоп дала дезий хаьа цунна. Стагана. ТӀаккха цундела дийца деза вай, юха-юха дуьйцуш дац, дӀакхачо деза кегийчаьрга, я баккхийнаш меттах беврг хир бохуш, цхьаьнгге а вай герз эций арадовла а ца баха, хьайн дегг дуй, хьайн вара дегара хьадогӀуш дерг дийцахьара, алахьара. ТӀаккха и тахана вай за 300 тысяч адам хӀунда делла вай и? Вешан государство бахьана долуш, вешан Ӏедал бахьана долуш, маршо, Ӏожалла бохуш лозунгаш йина, делла ду и къам. И хӀокху дуьненна а хаийта дезаш ду иза. Дац иза, дац, дӀо дин бахьана долуш, и хӀумаш доций хаийта деза, дийца деза и. Берашка, массаьрга, тӀех волчуьнга, иточухула, холодильнике, массаьрга дийцийта деза, кхин дац, вешан государство юй, вешан нах дуй, вешан адамаш дуй, вай цхьанний хӀумма бохуш доций, цхьанний дега керта гӀерташ доций, вай вешан Дела цхьанний навязывать веш доций, я вай вешан Ӏедал навязывать деш доций, и конституци вай цхьанний навязывать еш яц вай, я цхьаьнгге хӀумма хӀуьттаренаш яц вай лелош дац, вай Ӏа даха а лууш, вай вешан хӀума даша а дезаш дац, и хӀума доккхо а деш, царах даккхий а деш, хьадогӀуш дуй хаийта деза-кх вай аса нахе. Дела реза хуьлийла, и нохчийн хӀума дагахь а долуш, шен адамалла дагахь а йолуш, и адамалла лелор а йолуш дац, цу тӀера вер а воцуш, дӀалелаш верг а, и дог-ойла ерг а дац, массарна а Дела реза хуьлийла. Массарна. Халиф, хьо чохь вуй? Бакъ ву-кх, вагӀа ву, бакъ ву-кх. Со Ӏуьйбарах вашан хӀун бада? И Америке дӀабахана, цхьа видео яйтина ас, ма Ӏетту баьчча, Лос-Анджелесехь, хӀокхара лелош дерг, хьажа, хӀокхара первый Шерипат, Шерипат дӀахӀоттош бу? Ӏаьрбой ю-кх, хӀума дац, нохчийн мотт буьйцуш, и цӀена юьхь сип шайги бехк ма билли. ХӀинца банка сацуьйш шу дӀахӀоттал. Лос-Анджелесехь и хӀума лелош, лелаш болу нах дац, кхин вай хӀу ХӀун вай лорд даккха гӀерташ ю хӀара хӀумаш хац, юьхь иштта гойтуш. И цхьа кӀозарш вахъяццаг вуй, СМ? Во, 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 цхьа депортировать. Иза целенаправленно направить вина вон цига, и болх бан. 100%, Мурад, 100%, ну. И цуьнан вид ца го, да? Борз вистхо бехк ма билла. А проблема яц. Со хӀун ала гӀертар дона, вай хаа дезаш ду, кху чуьра и дин дона, ма-дарра хьан гучудоккхуш берг, маситта а ву, и хаа хууш. Царах дона председатель Государственной комиссии по установлению соответствия этих религиозных священных книг с государственными документами, как Конституция, так и дона, под уголовную ответственность по Уголовному кодексу. Эцу комиссин председатель хӀоттавала мегар волуш, аьлча важа кхидош хӀун дара, вогӀуш хӀоттавала дона. Маситта ву кху чохь. Цу хене ваьлларг хила везаш ву-кх оцу комиссин дона, председатель хила везаш ву, и болх дона, Ӏедал хьокъехь бан а бина, и вай нохчий дона охьабилла безаш бу. И нохчийн къам оцу конституцина реза а болуш, оцу конституцино луш йолу бакъонашна тӀехӀиттина а болуш, тӀемаш бина а бу, лаьттина а бу дуьхьал. Шайна цу тӀехь дуьхьал цхьа хӀума доций хууш, шайна цу тӀехь ерг маршо, паргӀато юй хууш. Цара тӀелоцур бу шуна и болх, цара бийр бу шуна, цу хене ваьллачунна тӀаьхьа хила дезаш ду-кх иза, и комисси а кхоьллина, и анализ ян. Оцу анализца уьш уголовной ответственности балбар. Один депорт теперь, два другого. Субханаллах. Из движения жизни один моя, да, а? Просто вабистый, ох, короче, ох, син, просто. Короче, иштта движение пошёл туда. Что, история? Всё, всё, алло, всё. Полный разбег, если ладно. А, шишки, субханаллах. Алло, я, алло, братан. Алло, что? Ой, алло, алло. ХӀара хӀумаш яц, хӀара хӀумаш дӀа а яхана, субханаллах бохуш, хӀокхара хӀара хӀумаш ю-кх вай юьхь гойтуш ерш, дац массо а меттехь. Хьо дӀакхаьчча, уьш бу-кх, да? ДӀаваьлча. ТӀаккха цара вай кхин хӀун дуьйцур ду, кхин муха дуьйцур ду вай? Алиш? ХӀаъ, ца герон, хӀаъ герон, просто хӀаъ. Америке вон, и хатӀ дина, дац, лелар доккха ма ду. Просто, я, жима стагана Америке кхаччалц, оцу кепара хатӀ дина, и лелийчун чохь да, нана, цхьа вообще адам. Бакъдерг аьлча, уьш шайн целенаправленно, мурадина дан, шайн болх беш хӀумаш яра уьш, церан къоманний, наханний пайден, бусулба дин, бусулба нах бу, хӀун дийр ду оха? И юьхь ю-кх вай гойтуш ерг дӀакхаьчча. Вай хаза дийцам дуьйцур ду вай, оцу чохь аьлча вай, бабу. Но реалии седал деза вай, вай. Реальность кхечу кепара ю шуна. Бехк ма биллиш суна, ас иштта аларна ду. СМ, кхузара болчу наха дон гайтина ду-кх суна и хьал. Чу вай антитерроре ладогӀа аьлла. Цо хӀун боху дийцахь шайга дон иза вовшах кхаьчча представить де, до этого суна вообще хиъна дац иза. Оцу чохь йисина хила езаш ю-кх и комментарий, ас дуьххьара яздина дона. Ну всё, послушал, понял, донесу до них аьлла. Я, и ролик яц, я, уж до Чечня, хӀун дина боху, канал создать дина, оцу чу кхуьйсуш ю Лос-Анджелесе, Чечне, чеченцы бохуш, дац? Ахьа хьагуш и чеченский канал. Специально ма яй, ша егге, дац? Иштта деш ма дай, параллельно хӀинца а ойла йича, цуман, мича кхуссуш ю цара, мичахь гойтуш ю, Акро ю боху, дуьнен тӀехь миччана а, акро ю нохчий. Да. Москва хьагойтуш бу, мажош йина. Юха яллаг гойтуш ма яц, юха яллаг. Хетий, динаг гойтуш ду, юха яллаг гойтуш яц конкретно. Хетий, юха Лос-Анджелесехь гойтуш бу, Парижехь корта боккхуш гойтуш бу, хӀун аьллинчохь хӀара деш гойтуш бу, дӀогахь синагога хӀун аьллинарг еш гойтуш бу. Иштта хьал ду-кх вай, дерг, реальность чӀогӀа дика яц. ТӀаккха хьалаьцна цхьа хӀума дина хӀума ца, бусулба нах ца безаш, хьафизаш ца безаш, Англехь хьалаьцна са йоӀ. ХӀун аьллинарг дина суна бохуш, дац иштта. Бусулба нах ца беза. Иштта хьал ду-кх вай. Просто ма бусулба нах, хӀокху чу ма бевлла, зуда ерг, стаг ерг, и оьзда хӀокху дуьнен тӀехь мел, и оьзда мел йоцу хӀума бен йийца а ца хууш ю. И оьзда йоцу хӀума шийца тхуна а хаьа шуна. Тхуна а хаьа шуна иштта дийца. Но иштта биччахь дуьйцуш ма дац и хӀумаш, дуй. Ца хууш тхо ма дац и дийца. Дуьхьал кхетча ала деза, дуьхьал кхетча ала деза, нана хьахош берш буй цаьрга. Аса-м цаьрга дуьхьал кхетча ца баьржа, фамилия, цӀе яц цо. Аса хӀокху дуьнен тӀе муьлхха точкана валахь, цунна тӀе хача ца йоккху, цунна мотт дӀаяьлла хӀума ю хьуна. Аса шен къамел со хӀара ву хьуна, аса И боху аса, и боху аса. Йоккхачу хенахь ца дийцара хьуна цара, халифа, да? Зудчуьнга дахана забарен аса кепара хӀума аьлча, стагана хӀун хир дара дагадогӀуш ву-кх со, хӀун хилла, гина а ву-кх аса. ХӀун дина? Цу хенахь ца дора хьуна, дора. Но, аса бохуш ду-кх, аса, вай къам дац уггар охьатаьӀна, уггар халха нах вахалех метта хуьлу ма ю уьш. Уьш шаьш веача, шайн дагахь хӀун ду хаийтахь а ма яц, гӀурабашкаш шай, ахишкаш шай. Вот, охьатаьӀа лелахь дагайогӀу, иштта кхидӀа а лелийтар бу. Вот пока ницкъ бац, пока и вай маршо дӀахаьдина де ма яьлла кхарна, и мелле дийца баа ван нана хьехаш. Хьан нана хӀун аьлла? Мел хьан ненан сий деш хьо елахьара петух, хьайн нанна цхьа ши копеек ахь лоруш елахьара, ахь нана хьан шена ала магочу ву бан ма ца хьахий. Это шена ала магош. Ну, аса ахь ала магичи хьахор яц. Жоп де ду, цхьа хаза де догӀур ду шуна, аша дина къамелаш дуй? Де догӀур ду, де догӀур ду. ХӀокху пайхамаран сий тӀе ма кхийдо, шу пайхамаран сий дан а дац. Шу пайхамар аморальный, грязный ублюдок, педофил хилла ду шу пророк, педофил ву, а? Аморальный, грязный ублюдок. Это, если сравнить с чеченскими устоями, стоящими вековыми, ваш пророк — это аморальный ублюдок, которого даже нельзя рассказывать своим детям, своим родным, своей сестре, своей, не знаю, матери, отцу. Ах, шу пайхамар, про него ничего нельзя рассказывать. А что тут святого? Это объяснить де бо, святой муха лоха, полный аморальный ублюдок ма ю, который дозволял насиловать чужих женщин, если они попадут в плен. 4-я сура, 24-й аят. Это не то, что этот педофил дозволяет. Это, по их мнению, сам Творец всего там позволяет этим насиловать других. Это что за Бог? Бог, а вопрос, ну. Такого аморального Бога я не признаю. Это я плевать на хотел на всё, что он прислал. Это на все аяты, на все хадисы, плевать я на всё это дерьмо хотел. Это мне мои родные, мои предки этого не оставили, не рассказывали. Вы сейчас пришли в мой дом и говорите, как мне, моему потомству, моим родным, как жить. Понимаешь? С пустыни пришли грязные, аморальные ублюдки. И мне рассказываете, как мне жить. Нет, так не выйдет. В своей пустыне, вот в своём дерьме копошитесь, сколько хотите. Мы тоже же не навязываем, мы в ваш дом не пришли и не говорим, что ваши отцы хуже голубых. Это, хотя так это и есть на самом-то деле. Не шуьга къамел дари. Шу хуже голубых, хуже всех, потому что у вас всё аморальщина, ваша идеология. Сегодня мы, любой может зайти, открыть, вот всё это дерьмо прочитать и понять, что это дерьмо вонючее. Это, иштта ду. Халид, Халид, пост ю. Спортивный зал посетил чеченец бах. Сабур дела. В европейском государстве спортивный зал посетил чеченец бах. Администратор, установив его национальность, предоставил бесплатный абонемент на один месяц бах. Это, иштта бу кхара боьха кафирш, иштта боьха хӀумаш ю кхузахь. Хьовсал, нохчий. Чу ма веана, нохчий цхьа дика гайтина хир ву цо цхьана, дай, вевзина хир ву. Чу ма веана, баттана бесплатный абонемент делла шена, яздина. Иштта боьха хӀумаш ю кхузахь, и ала яц сан, Халид, а? Боьха кафирш. Чохь волу воккхо вай, доьзалхочун, немцо кӀант вевзина да. Кхузахь цхьа ши шо воккха под 20 лет долуш. Цо шен дас бийцина шега шу нохчий, чӀогӀа уьш достойно къам ду бохуш. Гуам цигахь цхьаъ нисвелла цунна, орца даьлла шен нохчий хӀуманна тӀехь чекх ша гайтина, и цо уже шен кӀантага бийцина. Иштта хьадогӀуш ма ду, хӀара нах йоцу хӀума шу ерзоца, муьлххачу хӀума карахь, бертачу вадахь, тоьллачу балахийтош лелийна ма ду, хӀунда аьлча ответственный, шу аьллачун тӀехь аьлларг долуш, дийцинарг дийцина долуш хета, справедливость, честность, достоинство, жамма дика качествош дӀагайтина дела ма ду. ХӀара ублюдкаш хьаяьккхина, каьхаташ дина, гучаш бина мега, хӀума лечкъа мега, те зударий насилие мега, мега де, хьайн хача хьалаца мега, хьайн дийр яьккхина. Хьайн мостагӀчо. Хьайн хача хьалаца. Насиловать ца тӀаьхьа, бийр бу, са ма гатде. ТӀекхочуш ю хан. Хан тӀекхочуш ю. Халиф. Насиловать бийр бу, ца дуй. ТӀекхочуш ю хан. Ма гатде. ДаӀват дечехь, кхечу къаьмнаш юкъахь, Ӏаьрбой, суьйлий, афганчаш, ша волчунна, да, даӀват деш, хӀорш бу-кх хьалабевлла, да, сан хӀун лело, я, эс бусулбана бойда хьабаьхкина бу, афганчашна царна даӀват деш, да, бу баккхо шайн. Вайнаш, вай мотт буьйцуш берш, вайнаш берш, нийса хир дац. ХӀинца дуккха а йоцуш цхьа полицейский вийр-кх, Дала декъала войла, Дала гечдойла цунна, шен къоман. Германия, ара, Германия. ХӀокху вай чуьра воккхаволчо бо, да, дуккха хьажа бо вай, улле городе, молодёжи, хӀиттош йолу статус. Важа ублюдок яц, и юкъа дӀахӀоттийна. АллахӀ реза хуьлда, иншаллахӀ, шахид, представь, да, со воккхаволу доьзалхочун майрачун статус ю хьагойтуш. ТӀаккха хӀинца аса цаьрга хьовсуш болу нах бац, цара ублюдок тӀе, хӀара ублюдок едда хьаеана ма йий, кхунна да, ша еш шорша, шаьш яха ца юьту аьлла хьаяьккхина нехан махкахь. Церан махкахь хӀара ублюдок ларъеш волу саг вац, и вийча, и вийначун восхвалять беш ву кхорш. КъотӀалгӀа афганец яц, хӀун ю ца хууш йолу. Бачи-базист хренов. И восхвалять еш ю, ца боху би полицейскичун, къонах хилла шу кӀант, но чохь язо ма еза, достойного сына воспитали. Короче, дега-нега, кадам бе цунна таг хилла. Хьо таг йоцу хӀума ларъеш ма ю, ма ву и полицейский, хьо таг йоцу хӀума, едда хьаеана ма ю, дог ялха а йилхан границехь. Со хьийзош ю, со яха юьтуш яц. Аша миграционныйхь дийцинарг ду, и дагадаийта шаьш цӀога доуьйту. Шайн миграционный служба шаьш чу йогӀучу хенахь, шу бусалба дин дӀахӀотто йогӀуш ю ма ца аьлла аша? Я шаьш бусалба ю ца аьлла, шу нохчи ю аьлла, хьаяьккхина шайн цӀоган тӀехь Ӏаш нах йоцурш. Это шу? Шайн цӀоган дола деш, бусалба дин дола дан шу вообще дуьйцучохь дацара. Шайн цӀоган дола дан нах хила иштта боху вай. Со, и дин дуьйцуш берш буй особенно. И ЛДПРовчу долу дела, дойда ду шаьш баьхна, показанеш елларш хир бу аьлла хеташ ву-кх со, 100% аса юкъахь шортта, дац. Это кехат даккха дина. Цу у йисина-кх цара, дуй, именно цара. Яхьан дела. Тест. Хан дуьхьал вала, вала. 333 чӀогӀа ду, дац? Ну, каждому. Оцу Лубянка тхов тӀе вуссаченна, цу бухахь хила йиш йолура, вистхир вара со цуьнгахь лело вуй. Всё, на Мухаммеда тӀе а теттина, кӀелхьарвер вара и. Я тут ни при чём. Оль Тесла. Вукхо-м ша дӀавахалц кхунна тӀе теттина, ну, ас ца боху, суна ца Аллахо боху, боху. Иштта долу бер хӀунда далош дац? Суна иштта шолк ю ахь. Иза ду харам долу шолк ю ахь, дӀахьачун гайтар суна Аллахо, соьга хьаяле боху, боху. Шен кайхег лелан. ХӀара шадерг болу гӀурт цунна тӀе теттина, дӀавахана вайн нуццам. ХӀара битпеган, хӀара аморально, ша йолу хӀума лелан. Киснахь ма хилли, важа мичча хьалавоккхуш, раз суна. Просто де кӀантагара зуда хьаяккхича, хьан тӀе теттина, ала Тесла. Скажи им, что мы женили тебя, чтобы вы не испытывали стеснения по отношению к жёнам ваших сыновей. Целая айка. Дерево вообще, да, да, он я лёг, ублюдок, ла. ХӀокхунна до Музаммам бохучара приход тома долун сразу айта дойтуш хилла. Скажи им, чтобы вы не женили вас, чтобы вы не испытывали стеснения. Вот я дӀадоккхуш хилла хӀокхуьнан. Лай, ву чӀогӀа хаза, ву кӀен зуда. Иза дейша ваъ, иза придурок, ша шен кӀантана яла йина, приёмный. Йоне, кхехь ван жерзан дагина, гӀома яц аьлла. Шичун эшкал тӀе бахарг безаш пасунна, дуэр ду аса аьлла. Придурок ша майрал. Йо, нохчи боцу хьакхочу хьо ша, рамара аьлла, бидма. Айнзар вообще цӀогнах ца хьакхайиш ма иза. Сан дайша плевать дийр долу хӀума, сан ма плевать. Дера юкъ, я плевать на всё это дерьмо вонючее хотел. Ар полскер дӀа теттина, ар молланаш чу бо ублюдкаш дац. Представь, де, Тесла, 21 веке кхойчу кхочу нохчашка дин хьадийца ца баьхьаш. Ма мощный къам ду ар дуй? Кхечаьрга массаьрга дӀадуьйцу хӀара. Нохчашка дийца баьхьаш бац Аллахо, пайхамаро дӀа ала аьлларг. Представь, до, кхин самый важный хӀун ду? Под колпаком. В зонехь чохь бохкуш болуш я, нохчичуьнга дӀадийца ца баьхкаш. Да то мощный къам дац ца Тесла.